Indahiro wose Esperance ahabarugira jewe Ndungutse Claude maze kumva ico amategeko ategeka Urimana isohoza masezerano ivuze birasohora kutugezaho amategeko ya Repubulika y'u Rwanda maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Ndungutse kubera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda bakozi bikomeye bihambaye mu gihe gikwiye birasohora niyo mpamvu tudahwema kuririmba wakozi bikomeye bihambaye mugihe gikwiriye birasura niyo mpamvu tudahwema kuririmba uramba Nyeshyaka Edouard nagira amatakambire Nadine uri mu benshi Dominique Xavier na Yangurire Jeannette Hakirutimana Joseph na Mutuye Maria Donatille wa Yezu Sostene n'umuhire Esther Uwiragiye Theogene na Uwimbabazi Josiane Soimana Jean Dodier na Ayinkamiye Divine Nizeyimana Pierre n'uwaje neza Joseline Sabimana na Yamuragiye Clarisse Tuyishimire Silver n'uwamahoro Emmanuel Sengyumva David n'uwimana Verene Habimana Innocent na Abayisenga Jeannette Ushimana Justin n'umuhoza Claudine Ibyivuze Darius n'umutangana Isabelle niyo mugabo Diogene na Muragije Maria Jeannette Ndayisaba David na Muragije Maria Valentine Buregiya Fabrice na Nyanshuti Esperance Tuyishime Olivier na Ntuzantengwe Marceline Hakizimana Celestin na Musengimana Esperance Ndungutse Claude na Ingabire Uwase Esperance Abarugira Kereva n'uwiragiye Josiane Nishimwe Eric na Tuyishime Elina Nzaho Felix n'uwanyirigira Theopiste Habavukira Kazungu Jean Marie Vianney na Mukanyandwi Marie Rose agiranye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi nshingiye kandi kubasha mabwa n'amategeko nemeje ko kuva ubu Imana zawe Jean Claude na Nyiracumi Virginie Nyeshyaka Edouard nagira amata Kamire Nadine uri mu benshi Dominique Xavier na Yangurire Jeannette Hakirutimana Joseph na Mutuye Maria Donatille wa Yezu Sostene n'umuhire Esther
Uwiragiye Theogene n'Uwimbabazi Josiane, Dusabimana Jean Dodier na Ayinkamiye Divine, Nizeyimana Pierre n'Uwajeneza Joseline, Dusabimana na Yamuragiye Clarisse, Tuyishimire Sylvain n'Uwamahoro Emmanuel, Nsengiyumva David n'Uwimana Verene, Habimana Innocent na Abayisenga Jeannette, Dushimimana Justin n'Umuhoza Claudine, Iryivuze Darius n'Umutangana Isabelle, Niyomugabo Diogene na Muragije Maria Jeannette, Ndayisaba David na Muragije Maria Valentine, Buregeya Fabrice na Nyanshuti Esperance, Tuyishime Olivier na Ntuzantengwe Marceline, Hakizimana Celestin na Musengimana Esperance, Ndungutse Claude na Ingabire Uwase Esperance, Habarugira Cleva n'Uwiragiye Josiane, Nishimwe Eric na Tuyishime Elina, Nzaho Felix n'Uwanyirigira Theophiste, Ntaho Bavukira Kazungu Jean Marie Vianney na Mukanyandwi Marie Rose, bashyingiranywe nk'uko amategeko abiteganya. kugira ngo rero munyemerere twongere duhuze ibiganza byacu dushimire imiryango imaze gushyingirana kuri uyu munsi, tuzagira urugo ruhire n'umuryango mwiza. Tugeze ku musozi. nawe wahoze uzahora witeka namimana nawe usa nawe wahoze uzahora